Kedamtang Chiti niphai hini arni All Party Hills Leader Conference Rotchari asong ahin pen arnisi apharman Phelangpi along kachesong asai kedeng. Lakha ingkoi Baithalangso LAC APHLC ahin pen kachepatirpi pon bangso arnisi apharman kachesong asai kedeng along APHLC tiripi maiphu J I Kathar kachetongdun along Kursing Timung pen danglok ke-ongdung APHLC asong atum chetodunsi kachesong ardi pidun. Bangso kachesong ahut jasemet Kopili constituency arlo PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan prapjin pen tharli nangji. Palm oil plantation aphan pura West Karbi Anglong alongle Godrej company aphan NOC kipi che-en nangji. Amri constituency along hydel pump project ington nangji. India Constitution along ketokdak Article 244A nangpachunpi serak nangji lapen Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 abang pachunpi serak nangji pura kedokave ason son pho aputhak kehang padopon. Kedamtang apor ahut KAAC atum lamchak kachipi ateng pen nonpu anta tharli haihedetlo. Assam angkang along aron re pen longle kacherai atum aphan Assam sorkar atum ketharli asai klembomlo. Bonta Karbi Anglong PGR VGR alongle along kedo atum aphan abangke tharli pon haihedetlo pusi Baithalangso LAC maiphu Bikram Hanse pen ningjepon. আজি আমি All Party Hills Leader Conference, Vothatlangso LAC, নেতৃত্ব, under the leadership of John Ingti Kathar, IAS retired officer, আমি এটা সিদ্ধান্ত ল'লোঁ যে আমি protest, sit-in demonstration program আমি ল'ব লাগিব। কাৰণ এই PGR, VGRত eviction কথা কাউন্সিলছে এচুৰেঞ্চ দিলে within 90 days ভিতৰত ইভিকশ্যনটো কৰাই দিম। আৰু PGR, VGR আণ্ডাৰত যিমানখন গাঁও আছে, কি আছে, এইবিলাক ফেন্সিং কৰিবলৈ কিবা কাম কৰি চব নাটক দেখাই দিছে যোৱা 1 বছৰ, 1.5 বছৰৰ ভিতৰত। চ' এইবিলাক নাটক এতিয়া আল্টিমেটলি কি হৈ আছে? Kachesong ahut APHLC Rotchari asong aphan aning kachethe sarpi sarpo do-an chetongdunsi mesen ingsamjin pen arnisi apharman kachesong asai kedeng mesen pen pachunpon. জনক 2 বছৰমান আগতে, 3 বছৰমান আগতে মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্ট কৰিছিল। তাৰ ভিতৰত ট্ৰাইবেলসকলক মাত্ৰ 62 জনক ট্ৰাইবেলসকলক দিছে। তাৰ মানে আৰু তেতিয়াহ'লে তেওঁ একোৱেই নোৱাৰে। ডিফুত এতিয়া এটা অভাৰব্ৰিজ বনাইছে, তাত যিমান লেবাৰ আছে চব বিহাৰৰ পৰা, কাৰ্বি এজনো নাই, ট্ৰাইবেল এজনো নাই তাতো। তেতিয়াহ'লে তেওঁ এই কৰ্পৰেট আনি পেলাই তেওঁ কিবা এটা চাকৰি দিব পাৰিব নেকি? এইটো অসম্ভৱ কথা। News report, KTV News.